¡Que viva Jesús! ¡Que viva María! ¡Que viva el Espíritu Santo! ¡Aleluya! ¡Aleluya! ¡Aleluya, aleluya, aleluya! Eso, fuerte aplauso al Señor. Pe otro viaje ajúrõ guare, ajapo akue peteĩ prédika sobre la fe. Oñe'ẽ va'ekue especialmente sobre nuestro padre Abraham. Ajépa? Abraham ha'e va'ekue peteĩ persona que tenía mucha fe en el Señor. Ha'e ha'e va'ekue la hembireko estéril aja, pero por el poder de Dios, pe kuña ndaikatúi va'ekue okoncebi peteĩ mitã Ñandejára ome'ẽ chupe aja. Ha hi'ári ndaha'éi la kuñakarai pyahu, sino que iguaimiriéma, estéril ha iguaimiriéma. Bueno, ko'ág̃a pe mitã onase va'ekue péa héra Isa, Isaac. Ha péa ko mitã este día, entonces, después de tanto sacrificio, hermano y hermana, Abraham oguereko ha'e kóa ko mitã, después que la hembireko ha'e estéril, onase la mitã. Ha he'i ñande la palabra de Dios, tiempo después, Génesis capítulo 22, jahami jalee péa rire, porque ndaleepamo'ãi por completo. Génesis 22, he'i tiempo después. Mba'ére he'i tiempo después? Porque are haguépema onase la mitã. Ko kuri japredika ja que cómo fue el tema de qué prueba ohasakue Abraham. Ajépa? Ñandejára he'i chupe ame'ẽta ndéve heta mba'e. Ha he'i chupe Abraham, chéko la eme'ẽva che ndovalemo'ãi chéve, che tujáma ag̃aitéko amanóta ha ndarekóingo avei descendiente, ndarekóingo peteĩ heredero, he'i chupe. Ha he'i chupe Ñandejára, che ame'ẽta ndéve. Bueno, ome'ẽ chupe hembireko héra Sara. Sara okonsevi peteĩ mitã onase mitãkuimba'e ha ombohéra hikuái Isaac. Péro tiémpo después ndaikuaái che mboy áñopa oiméne oreko cinco, seis áño mba'e. He'íke Ñandejára oñe'ẽ jey hague Abrahánpe, hermano. Ha he'i la palabra de Dios. Dios quiso probar a Abraham y lo llamó. Abraham. Respondió él, Aquí estoy. Y Dios le dijo, Toma a tu hijo, al único que tienes y al que amas, Isaac, y vete a la región de Moriah. Allí me lo ofrecerás en holocausto en un cerro que yo te indicaré. Palabra de Dios. Qué tremendo, hermano, ¿eh? Mba'e he'ise Ñandejára, hermano? Toma a tu hijo, al único que tienes y al que amas. Ejagarra ha ehóta peteĩ. Lugar Moria. Ha pépe mba'e ohóta Isaácgui ojapo Abraham. Ohóta oofrese como sacrificio a Dios. Anína la Abraham-pe he'i Ñandejára ehóta péa pe mitã rehayhuetéva, pene rakatĩetéva, pende resa'ỹi, pe peteĩmi reguerekóva, péa eofreséta chéve como Mba'épa che hermano, che hermana, nde ejapóne Ñandejára he'íramo nde péicha? Che che parte tareko diez jepe ra'e. Ndaikuaái la aceptátapa che hermanos. Ha péa unomi oreko. Unomi oreko che hermano hesa'ỹi. Mba'éiko si la hembirekóva estéril ndaikatúi la imemby. Péako Ñandejára orregala va'ekue che unomi oreko hesa'ỹi. Péako oiméne ijalegría káda día, káda pyhareve opáyrõ g̃uarã. Che aime seguro que Abraham opu'ãma con alegría primero opensa ha'énte ifamíliare. Ha péa Ñandejára ichupe péa esacrifikáta chéve. Versículo 6 he'i, Abraham tomó la leña para el sacrificio y la cargó sobre su hijo Isaac. Tomó luego en su mano el brasero y el cuchillo, y enseguida partieron los dos. Mba'éicha Abraham? No, Señor, che ajekuáta oĩ aguerreágui ha mba'éiko ko'ág̃a che hata ajuka chupe. Mba'éicha Abraham? Mba'e ojapo Abraham, hermano y hermana? Oje'arra ha'e pe ita'ýra lómore oĩ omoĩ la jepe'a'i ha oñepyrũ hikuái ha'e oje'arra la kyse ha osẽ oho hikuái oñondive. Entonces, pejapysakamína la parte más triste de que rompe el corazón he'i, Entonces Isaac dijo a Abraham, Isaac mba'épa he'íta la itúvape? Padre mío, he'i chupe. Le respondió, Qué hay, hijito? Oñemboja pe mitã, oñemboja pe mitã péicha, ha'ete ku ko'ág̃a pe ñande familia he'irõguáicha ñandéve, Hola, papi. Péicha oñemboja pe mitã che hermano, ha Abraham oikuaáma mba'épa ojehúta chupe, hína marãpa ohóta hikuái hína. Ha pe mitã con mucho cariño, Hola, papi, he'i chupe. Oñembodebuenaondaiténte chupe Abraham he'i chupe, Qué hay, hijito? Obromeaiténte chupe ha'e. Pero Abraham tal vez oikuaáma hína en el corazón mba'épa osufríta la ausencia de ese hijo. Ñande jarekóva familia, che hermano, jaikuaa porã hína. Muchas veces ñande ndajaipotái ni ñakãnundu ni ñakãrasy. Muchas veces, hermanos, hermanas, ñande pe mitã rasy ndajaikuaái mba'épa jajapóta. Ñande sapy'ánte ñande ñande rasy ñamanóta hína ko yvy ndajejapy'apýi. Pero pe familia hasýrõ upe otra cosa. Prosiguió Isaac. Ha upéi che ra'y mba'etekóivo, he'i chupe Abraham. Isaac he'i chupe, Llevamos el fuego, mamína itristevéntema oho. Llevamos el fuego y la leña, pero ¿dónde está el cordero para el sacrificio? He'i la itúvape. Jarahapáma ko ñande papá hína ápe la jepe'a, la encendedor, la fósforo. Jaraháma ko la kyse, papá, ko moõta oime la nde cordero. Papá, moõta oime la nde corderito eraha la sacrificiorã. Pe mitãngo oikuaa marãpa ohóta hikuái hína. Porque seguramente péa pe mitã heta vécema oho itúandi en el mismo lugar, o tal vez en otro lugar oho ojapo hikuái la sacrificio, oadora Ñandejárape, ha pe mitã oikuaáma mba'e arãpa ohóta hikuái. Pero la irraro hermano akuéra ndoguerahái peteĩ paloma, ndoguerahái akã peteĩ aunque sea peteĩ pajaritomi. Abraham le respondió, Dios mismo proveerá el cordero, hijo mío. Y continuaron juntos el camino. Hermanos, hermanas, añeténa la momento tan difícil ohasa'akue ndarei ja'e chupe el padre de la fe. Ha che nachekonsideraiete oĩ hese ni ni siquiera oiméne pe ipysapérepa apokóta. Abraham era grande padre de la fe. Ha hoy en día, los hermanos, ñaikotevẽ peichagua fe en la iglesia. Porque hoy en día, los hermanos, ñambyasyetéi oĩ cualquier cosa japerde jaháta tupaópe hína. A veces pe kuñakarai og̃uahẽ pe hógape alapínta ipukuetéma iko la encuentro, nde eho aja vakágui ojera ohóva avatitýpe. Nde eho aja kuña pynymba-kure peteĩ omanóma ipy'aropúma hína og̃uahẽma plaguéope. Muchas veces ñande ñamomba'eguasueterei cualquier macanada. Abraham katu che hermano orekóti icorazón fuerte. Abraham-ngo tal vez ndoikuaái hína Ñandejára oproba. estaba preparado. Amaba a Dios. Nde'íri hína estudiáta porque nachenátaingo. Muchas veces ñande ñamoĩ diferente excusas, hermano. Ha'ete che aĩ. Che moto cámara delantero ojekapa vai vaínte amboja pero aju. Ha che ha'e Dios proveerá. Ha péicha che hermano hoy en día, en este tiempo ñaikotevẽ una fe sólida, un corazón fuerte. Ñande py'akangy'arã Ñandejárape g̃uarã ha ñane korasõ hatã'arã ni pe enemigo ñanekonkistáti. Siguiendo la palabra he'i, al llegar al lugar que Dios le había indicado, Abraham levantó un altar y puso la leña sobre él. Og̃uahẽma la momento, he'i hermano. Tal vez Abraham ha'éta la última mirada ojapóta avei ifamíliare. Ha'ete pe sapy'ánte pe ñane familiare, alguno che hermano oho ñandehegui, jepe ha'e pe ijespíritu ndaiporivéima pe icuerpokuemi, jepe muchas veces ñaiméma pe último adiós en el cementerio ñande ja jadestapa pe cajón ñamaña hese, ñañeconsola, pero jaikuaa que ya es la última vez ñamaña hína. Ha Abraham tal vez hermano oĩ upépe momento-pe hína ra'e. Chéko che hermano añelamentátama oĩ hína kuri añesũtama, pe he'i osẽ pe mitã hola papi ha che atuaháta hína otra kosaite ajapo hese. Chéko upépe oĩ tal vez jaha'átama amano adesmaya o algo. Luego ató a su hijo Isaac y lo colocó sobre la leña. Ojagarráma ha'e la ita'ýra. Ome'ẽne upépe che hermano Isaac opilláma la oiko ra'e. Po mba'ére Isaac ndojerretovái chugui ha'e oikuaa la itúa ndojapomo'ãiha ivaíva núnka. Ha'e oikuaa la itúa Ñandejára oguiaha chupe ha ndojekivokamo'ãiha. Ha upévare Isaac tal vez oñetranquilizánte. Extendió después su mano y tomó el cuchillo para degollar a su hijo. Oho hag̃ua oĩngo la persona muchas veces hermano okostára tupaópe oho hag̃ua. Ohóma a veces ojapo hag̃ua la prédica ohendúva okostánte okostaiteve. Abraham primero ohóma, omopu'ãma la altar, ojagarráma la ita'ýra ha'e oñapytĩma pe altar ári, ojagarráma la kyse ha'e ndaipóri barrera, ndaipóri ojokóva chupe. Ha'e la meta orekóva ha'e cumplir la voluntad de Dios. Ha'e la meta ha'e ocumplírarã la palabra de Dios. Ojagarra la kyse. Pero el ángel de Dios lo llamó desde el cielo y le dijo, Abraham, Abraham, contestó él, aquí estoy. No toques al niño ni le hagas nada, pues ahora veo que temes a Dios, ya que no me has negado a tu hijo, el único que tienes. Abraham ya oĩma en el último. Ñandejára oikuaa la ojapotaha. Ha entonces ojoko chupe porque ojapóta. Oñe'ẽ chupe peteĩ ángel he'i chupe, Abraham, Abraham, no toques al niño. Porque aikuaáma he'i chupe que rejapótaha. Aikuaáma que rekyhyjeha Ñandejáragui. Porque upéva nerenegái chehegui pe teresa'ỹi reguerekóva. Ha ñande ñande plagueõ he'iháicha hermano ñande quejó, ñande quejona sapy'ánte cualquier cosa hermano en el camino de Dios. Pe aĩ oĩma che ndahaséi la tupaópe porque aha aja jaguahẽ ho'úma che che ryguasu. Jajequejakuaa cualquier macanare hermano. Pero Abraham no negó. Jahechaséngo la Ñandejára he'ítavo ñande, che hermano, ko'ág̃a pegueraha pende ra'y ha pesacrifikáta chéve pende, pene memby. Ñandejára ngo ko'ág̃a la ojerure ñandéve peñembo'éna Santo Rosario ha upéva ombosta ñandéve. Ñañesũna, jajapóna sacrificio, ñaayunána miércoles ha viernes. Ha upéva ñandéve okosta. Ha umíva momakanada comparando lo que Abraham pasó. Volvió a llamar el ángel de, de Dios a Abraham desde el cielo y le dijo, Juro por mí mismo, palabra de Yahvé, que ya que has hecho esto y no me has negado a tu hijo, el único que tienes, peikuaase mba'épa he'i chupe, ojapóta haguére ha'e penonegái haguére pe ifamilia peteĩmi, mba'épa Ñandejára he'i chupe? Este día nde ejedecidía ha he'iháicha hermano, ejapótaramo la ehendúva la palabra de Dios, la mandamiento de Dios, Ñandejára he'i ndéve. Así como dijo a Abraham, Te colmaré de bendiciones y multiplicaré tanto tus descendientes que serán tan numerosos como las estrellas del cielo o como la arena que hay en las orillas del mar. Tus descendientes se impondrán a sus enemigos. Y porque has obedecido mi voz, todos los pueblos de la tierra serán bendecidos a través de tu descendencia. Palabra de Dios. Nde fiel haguére che ra'y Abraham. Nde fiel haguére. Mba'éicha nde réra? Nde fiel haguére Antonio. Nde fiel haguére Vitalina. Te colmaré de bendiciones. Ame'ẽta heta descendiente ndéve. Gente porã ndaha'éi gente vai. Ndaipu'akamo'ãi hesekuéra ni peteĩ enemigo. Ha máiko che hermano ñande jaipota la ñane familia ohuga la enemigo, tomopomína ipo la oipota. Ñandejára he'i, Nde fiel haguére papá, mamá, jóvenes, ni peteĩ enemigo ndaipu'akamo'ãi nderehe. Y porque has obedecido mi voz, todos los pueblos de la tierra serán bendecidos a través de tu descendencia. Ne familia es, hermano, esta bendición para otra persona. Pene vecino, pene vecina he'íta, Qué bendición ko ka'i hulano ra'y. Qué bendición ko ña hulana memby péa. Qué joven tan amable, tan educado. Ohecharamóta. Ha ndéiko che hermano nde avy'amo'ãi umícha oje'éramo ne familia rére. Anína pila he'i péa ka'i hulano ra'ýpe ã bocincero. Ko'ã plaga ndovaléi va'erã. Ã ndovaléi ni padrinorã. Ndaipotaiete ko che memby kuñáma ovisita. Ndapéichaipa hermano. Ha Ñandejára a cada uno, do térã nde ha'e pero enterovetépe Ñandejára he'ika pendéve. Nde fiel haguére. Pero añe'ẽicha hermano, ani che hermano la tibio'íri. Sino que fidelidad Ñandejára. Porque en el Evangelio según San Marcos, capítulo 10, versículo 28. Antes del versículo 28, oñemboja Jesús rendápe peteĩ joven rico. Ha'e ojapopaite los 10 mandamientos. Ha ojaposeve ha'e he'i. Jesús he'i chupe, Eho evendepaite pe rekomída. Ha upéi Jesús osegi. Mba'e ojapo pe joven? Oñembyasy oho chupe. Ha'e upéva ra'e la hesa'ỹigui. La irrikésa ha'e upéva la ivídagui. Ha upéva oentritese chupe. Entonces Jesús he'i, Difícilmente un rico entrará en el reino de los cielos. Más fácil un camello pasar por el ojo de la aguja. Eimahinamína camello molde, eh? Ohasáta gua'u hína pe ju resái aja. Nde bárbaro. Péro upéva ikatu oiko ha peteĩ rico ndoikemo'ãi he'i. Hendy rico ndi aja. Ha ndaha'éi iplata hetãme hína, ikatu pende ykeregua tipero rico ari hína. Heta mba'e oreko ha'e ibienes ha la ohejáta mba'e ohóta triste aja aja. Ere pende ykereguápe, eheja pende riqueza ere chupe. Que viva Jesús! Que viva María! Que viva el Espíritu Santo! Aleluya! La palabra de Dios ajépa oreko poder para muchas cosas. En un momento ñanemyasẽ ha upéi ñanembopuka. Fuerte aplauso a la palabra de Dios. Entonces allá Ko'ã ko joven rico ndojaposéi kuri la Abraham ojapo va'ekue, Abraham ohejapaite la oĩvéva, nointeresái chupe mba'eve, ha'e solamente ointeresa chupe la voluntad de Dios. Péro ohendu guare pe Jesús he'íva umi heta disípulo oho hapykuéri kuri, ha umi apytépe oĩ los 12 apóstoles aĩ. Oĩmbaite upépe la Virgen María, oĩmbaite las tres María, y unas cuantas mujeres más oĩmbaite upépe ha'ekuéra ohendu, ha alguno ijapyteguikuéra he'i, Entonces, quién podría salvarse? He'i. Había sido ha'e ndohejaséi jave la irriqueza. Entonces, ¿quién podrá salvarse? Oñeporandu. Jesús los miró fijamente y les dijo, Para los hombres es imposible, pero para Dios todo es posible. Para Dios todo es posible. Ha upéi osegi, upépe Pedro oñe oñeinteresaiterei la témare. Ojapysaka hína Pedro péva pe témare oñeinteresaiterei ha he'i chupe, Entonces Pedro le dijo, Nosotros lo hemos dejado todo para seguirte. Y Jesús contestó, Peikuaasépa mba'épa he'i chupe Jesús? Ñahendútama hína mba'épa he'i chupe Jesús. Pedro, che hermano, ointeresaiterei chupe. Porque tal vez Pedro, oiméne che hermano, ohejapaite heta mba'e. Operdepaitéma. Aipóna ha'e pescador oiméne la ibarco oñembyaipa oiméne oñehundíma ra'e chugui. Oiméne ra'e umi cliente-kuéra ja odespedipáma ja Pedro ndajejoguavéima ni ou jeýma opeka. Pues ha'éko itavy ko'ág̃a oho aipo Jesús rapykuéri jeko. Oiméne ko Pedro ha'e heta familiar oguereko che hermano. Oiméne tal vez ifamiliares mismo itavy Pedro ko'ág̃a oiko chitiperõ ararã okorre oikóva en todo el mundo. Ha upévare ointeresa chupe porque Pedro ojepy'apýma oiméne operepáma opere'ã Ñandejára rapykuéri. Ha oporandu chupe, Oréko Señor ohejapaite ha oréko mba'e? Jesús he'i chupe, En verdad les digo, ninguno que haya dejado casa, hermanos, hermanas, madre, padre, hijos o campos, por mi causa y por el evangelio, quedará sin recompensa. Pues aún con persecuciones recibirá 100 veces más en la presente vida en cosas, en casas, hermanos, hermanas, hijos y campos, y en el mundo venidero la vida eterna. Entonces muchos que ahora son primeros serán últimos, y los que son ahora últimos serán primeros. Palabra del Señor. Oñepyrũ Jesús he'i chupe, Pe oheja va'ekue hóga, iñermáno, iñermána, isy, itúa, ita'ýra, ikokue, che rehehápe ha che palávra rehehápe, mba'e he'i chupe? No quedará sin recompensa. Quiere decir que hermano y hermana, ñande nañambyasýi arã mba'eve. Ñandejára rehehápe Ñandejára rapykuéri japerdéramo, ha'e haguéicha nde eg̃uahẽ otopa algo oiko nde rógape, alguna pérdida material, ani nde ejepy'apy entregánte Ñandejárape, ndaha'éi che hermano, ndaha'éi che hermana reho haguére echimosea, ndaha'éi che hermano, che hermana reho haguére hína remo. Jaipe'a che hermano ñandejehegui péa pe espíritu de miseria. Más que ñamoĩ toda nuestra confianza en el Señor. Porque ha'e opromete ñandéve, Oiméramo nde la nde rógape, alguno nde rechazáta, ne familiares de otro lado, a veces ou Buenos Aires, ou otro departamento, otro distrito, ou ha he'i Fulano ndio ko'ág̃a ndajavy'avéima. Sapy'ánte ou pe Navidarã, ou Semana Santarã, ha'e la ijidea oúta ojapo ñemokõ, oúta jodideáda, ha'e la ijidea, péro ou nde topa ndéve, ndaigustovéiko amo ipahápe che hermana-ndi, he'i. Ha ani ñasenti vai upe haguére, hermano y hermana. Mba'énte Ñandejára, la nde rechasáramo la nde propia familia, hetaiteve amo otylave topáta hermano, hermana verdadero, ikatúva incluso ome'ẽ nderehe ivida no solamente. Pene familia, ese hermano, con solo compañía, sino que ome'ẽta ndéve hermano, hermana, papá, mamá, ikatu va'erã de verdad. Nde rayhu he'i Ñandejára opara ni ombyasýti mba'eve. Amén. Amén. Fuerte aplauso al Señor. Ani embyasy che hermano, che hermana, embyaíramo nde, nde moto, nde vehículo, eservi hag̃ua Ñandejárape. Ejeruréna chupe he'iháicha el hermano kuri. La paciencia jasoportárõ. Porque jaikuaa que oĩtaha grande recompensa ko yvy ape ári, che hermano. Ko en el mundo mismo oĩta recompensa, ndaha'emo'ãi ome'ẽta nde dos hermano, ome'ẽta ndéve siete hermano. Tal vez nde rógape oñenega ndehegui eke hag̃ua. Amo otro lado oĩta nde cientopa, eju ápe hermano, eju ápe hermana. Mba'ére? Porque nde ha'e peteĩ seguidor de Dios. Peteĩ Ñandejárape osegía che hermano upéva ha'e peteĩ persona de confianza. Inclusive la gente ome'ẽta ndéve hupa eke hag̃ua por aprecio, por respeto. Pero peteĩ persona ndorekói Ñandejára, upéva ndaha'éi de confianza, ¿sí o no? Nde ehejáta peteĩ persona sospechoso oje'éngo hese hína, péva ogueraha ne mahála, tele ajeno la horno ajeno otopa péigui, ndépa remoingeséne upeichagua oke nde kotýpe, che hermano. Pero peteĩ hermano ndeikuaa rosario oñembo'éa, opredika, peteĩ persona, buena persona oseguía Ñandejárape, peichagua katu ha'e peteĩ bendición ñandéve og̃uahẽva ñande rógape, sí o no? Sapy'ánte ñande ñañára problema, dificultad, discusión ñande rógape, de repente og̃uahẽmi peteĩ hermano. Ñande resaraipára problema, sí o no? Og̃uahẽ peteĩ persona orante nde rógape, pe oiko vai va'ekue pe iménape hembirekóndi upe opa. Nde ha upéi mba'etĩ oiko ñandégui oiko vaína kuri he'íta aja. Hesarãita. Y así es, he'iháicha ne familiare ha'éta bendición para las personas. Entonces, hermanos, la itítulo de la prédica nda'éi pende kuri porque ko'ág̃a ha'e che pendéve. Peikuaaséma hechápa itítulo kóa ko prédika? La recompensa por seguir a Dios. Péicha. Mba'éicha he'i? La recompensa. Mba'ére che asegi Ñandejárape? Porque yo sé que tengo una recompensa. Si no, naĩmemo'ãi ko'ápe. Ndaperdemo'ãi che tiempo, pero yo sé que hay una recompensa. Ha nde oiméramo avei eñeporandu como Pedro ko este día, Pero chéiko mba'e, Señor, asegi, mba'e péa hína, Señor? Ha he'íma nde ha'e, Eñanima katu adelante, esegi katu, porque todo tiene su recompensa en el mismo mundo donde vivimos. Ha upe rire mba'e he'i? Lo más importante mba'éva? Peẽko peñesalvase? Lo más importante mba'éva? Y en el mundo venidero que es la recompensa, con más fuerte ya está la vida eterna. En el mundo venidero que es la recompensa, La vida eterna. ¿Qué es la recompensa? La vida eterna. No pensé que le vamos a casar la vida eterna, eso es. La vida eterna. Ya para el tema va. ¿Eh? Bueno, hermanos, hermanas. Apeteme anota ya porque No ahechávai che amonge alguno pe hína py'apy. Oĩmbágui la ñasoluciona hag̃ua lo que sea ya. Entonces, péicha che hermano, che hermana, lo termina este día penendivéi la encuentro ko este día, más que agradecimiento por la invitación. Gracias la peconfía haguére la ore humilde trabajo-re.